АллахӀан бу хастам. Уггаре чӀогӀа хьуна синтем, кхерамазалла хаа болуьйтун дерг хьуна АллахӀ хьо Ӏалашвеш вуй хаар ду. Цхьа а дегӀ дац АллахӀ Ӏалашдойтуш тӀехӀоттийна ха долуш бен. Дахарехь хьуна синтем бечух уггаре хаза хӀума ду АллахӀ хьо Ӏалашвеш хилар. Бакъдолуш шу лардеш тӀехӀиттийна маликаш ду. Хьо хьайн ненан кийрахь тӀадам бен боцучу хен дуьйна Ӏалашвеш ву цо. Цул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла хьо кхиа волавеллачул тӀаьхьа хьо Ӏалашвеш ву АллахӀ, хьуна синтем, кхерамазалла латтош. ТӀаккха хьо кхера хӀунда кхоьру? Делан пурбанца хьан дола деш хьо ларвеш маликаш хилча. Хьуна юххехь буьйса йоккху цара, хьо ламаз эцна дӀавижча, амма ахь Аятул-Курси дешча, са хиллалц хьо ларвеш тӀехӀоттийна малик ду. Иштта хьан дола деш верг хьан Дела ву. Синтеме хила, дӀабаккха хьайн даг чуьра гӀайгӀа, сингаттам. Хаадалийта хьайна и маликаш хьоьца хилар, эхь хеташ хила царех. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «ВаллахӀи, Ӏаламийн Дела волчу АллахӀаца ийман диллар, Цуьнан маликашца ийман диллар уггаре доккха ниӀмат ма ду дахарехь хьуна кхерамазалла латтош». АллахӀаца хила, Цунна хьо гуш ма ву, цундела эхь хеташ хила Цунах, Цуьнан маликашха хьан дола дан, хьо ларван тӀехӀиттийна долу. Дала ца магийна долу цхьа а хӀумма ма де, хьан хӀусамера уьш дӀагӀур ду хьуна, иштта хьан даг чуьра синтем дӀабер бу хьуна. Я АллахӀ, ларде Ахь тхо хьан эскарца.